Nah, yang selanjutnya, Bapak Ibu, saya katakan di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kalau kita mendengarkan berita kematian, maka inilah ayat yang sering kita sebutkan. Cuman persoalannya, engka taupa napakkoli-koli okko timunna napoi ayae, tapi nallupai makkada sebenarna sebelum kita kasih keluar pole ri timutta iya ayae, mesti mappassabbara jolo pole ilalang. Tega onronna? Okko ati. Iyanaro jolo, lettembai tama jolo iyaro. Pammulanna nakannaki ujian kematian, meninggal saudarata, meninggal ibuta, meninggal tanteta, tappa tembai tama jolo. Inna, aga le pau, sesungguhnya, oh Puang, maladdaka mappoji okko tanteku, maladdaka mappoji okko ammaku, maladdaka mappoji ko silessurekku. Tapi inna, sesungguhnya idi maladda mappoji Puang, nasaba degaga punnana sitonga-tongana almarhumah kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan Imam Besar Masjid Raya Kabupaten Pinrang, yang kami muliakan Al Ustaz yang membacakan ayat suci Al-Quran, yang kami muliakan gurutta yang memandu acarata, dan seluruh keluarga besar almarhumah Ibu Mahdiah binti Rente, S.Pd. Mudah-mudahan Bapak Ibu, kita kembali pada malam ini dengan satu nawaitun yang besar. Ajaga mai selama hidupnya di dunia, baik disengaja maupun tidak disengaja. Pangkaukang kedo-kedo, cappalila, mapassu ada-ada. Niekke tersinggungki mapaddi nyawata, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, suatu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam duduk-duduk dengan Anas bin Malik. Iyaro Anas bin Malik, Pak, termasuk suro tappa'na Nabitta. Ketika duduk dengan Rasulullah, datang seseorang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Lepatudangi Anas bin Malik, makkedde sipema makkutana iyaro tauwe. Makkeda, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Sehingga Rasulullah menjawab, "Aja na makkutanai kapan hari kiamat, tapi pakkutanaku kira-kira engka naga bokommu mupassadia namelo ikama lino, Bapak Ibu sekalian. Engka naga bokong ipassadia me ipangolo ri Puang Allahu Ta'ala, nekka mekama iya lino." Iya nampa nakkada Nabitta jawabanna, aja na makkutanai kada kapan hari kiamat, appanna kama lino. Yang menjadi pertanyaan besar, kira-kira ganna niga bokotta? Degaga yonroi makkatanni, Bapak Ibu sekalian, pada sangadie narekko kamai lino, kecuali amala deceng bokong ipasipulu. Jadi aja na tuli kutanai gurutta puimang, puimang, ita-ita sakka puimang, pakku mate, pakkutanana puimang, engka naga bokomu name mate. Aja na tuli mupodangi keluargamu makkada appatta jelo jokka-jokka Makassar, pakkutanana keluargamu, engka moga je doi una melo jokka. Ini persoalan bekal, Bapak Ibu sekalian. Maka ayat yang dibacakan oleh Ustaz tadi, Bapak Ibu sekalian, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata." Narampe Puang Allah Ta'ala makkada ku mate tauwe tuo sipema. Yang menjadi pertanyaannya, ku to pura mate na to tuo pemeng, aga nami ipigau ku to tuo pemeng ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bisa jadi almarhumah jokkani mappammulana matena, jokkani makkukue melo tama suruga. Ri jokkana allaleng lempu mabelana almarhumah, tuli engka patuo sideppe'na, de'na paja nanre, de'na paja ninung. Namapai? Nasaba ri wettunna tuo ko lino, de'na paja mattaneng amal ibadah yang dilakukan. Almarhumah dalam perjalanannya menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli engka pakkiringeng duppai. De' nengka nabangkarro, nasaba magi, Bapak Ibu sekalian? Nasaba wettunna ipatuo ko lino, de' napaja nakiring sininna amal ibadahnya wettunna, Bapak Ibu sekalian, magala okko lino. Jadi ini persoalan bekal, Bapak Ibu. Maka saya harap kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah, de'gaga nakasi passelle bekalna yang menjadikan pahala kecuali idi mana sininna to tuona. Saya tidak mengatakan malam ini sukkuruki apa mate almarhumah, tapi saya hanya mengatakan sukkuruki nasabari engka mopa to tuo nasalaiwi. Andaikan de'gaga to tuo nasalaiwi, niga kasi mejjaga ri wettu malasana, niga meddio ri wettu matena, niga mekkafani ri wettu matena, niga memmatterru kibburu ilamma ri wettu matena, niga meppasipulukki iya wennie, narekko tannia maneng to tuona, Bapak Ibu sekalian. Idi termasuk pattassiai, deni yusseng aleta baja sanggadie, engka moga je to mita kitu, engka moga je to lamma kitu, engka moga je to millo doang kitu. Yang seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ri wettu purana lemma'na ana orowanena, de' napaja terri Umar bin Khattab di hadapan Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Ya Umar, de'ga namu illas mate ana orowaneku?" "Tannia iyaro ya Rasulullah paterrika iya essoe. Tapi saya menangis hari ini ya Rasulullah, wale aleku, engka mutoga to millo doangengnga pada-padanna illo doangatta lao ri anatta narekko matika baja sangadie." Tapi almarhumah meninggalkan satu harta yang paling berharga, yaitu adalah anak yang saleh, anak orowanena. Oh, anak orowanena almarhumah, harta yang paling berharga natinggalkanki, bukan karena besarnya rumah yang paling kuangka bola, bukan karena luasnya tanah, bola yang lagai tattacappu, tanah ibage-bage tattacappu, tapi harta yang paling berharga natinggalkanki almarhumah tiada lain adalah anak yang soleh, keluarga yang soleh, anura yang soleh, saudara yang soleh dan soleha yang terus mengangkat kedua tangannya mendoakan dan mudah-mudahan alliolo tajaki nasaba mario labbi'na Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka ini yang pertama, persoalan bekal almarhumah, de'gaga nakasikirangi kecuali idi maneng to tuona. Yang selanjutnya, yang diriwayatkan oleh Abu Qatadah radhiyallahu anhu. Yang pertama tadi, Pak Bu, adalah Anas bin Malik, yang kedua adalah Abu Qatadah radhiyallahu anhu. Ketika Nabi duduk dengan sahabatnya, dalam hadis ini mengatakan, "Murra alaihi bijinazatin mustarihun wa mustarahun minhu." Ketika Nabi duduk dengan sahabatnya, ada satu jenazah yang mau dibawa ke kuburan, Bapak Ibu. Jadi dalam hadis ini, de' nakkeda mayya, de' nakkeda mayyi. Tapi dalam hadis ini mengatakan jenazah. Ini yang mesti dibedakan. Ya, biasa ku tolo mammelaya, mabiasa engka makkutana makkeda engka mopi ga jenazah ilalang. Engka to makkeda engka mopi ga mayya ilalang. Kalau kita katakan mayat, Bapak Ibu sekalian, berarti to mate yang belum terawat. Tegiasa to mate yang belum terawat, belum dimandikan, belum dikafani, belum disolati. Maka to mate seperti inilah yang biasa menunggu waktu. Tegiasa menunggu waktu, pura loro de' parelamma, pura assa de' parelamma, bahkan dipabbanni, Bapak Ibu sekalian. Ini bahkan dipabbanni. Makanya ya ku engka to mate mabbenni, purani loro, assara, subuh, isya, lima waktu sempajang nalalo, aja na to mannanna. Makkeda maladda'na nasessa to matena, lima ni waktu sempajang nalalo. Persoalan sempajang, Pak, de'gaga na urusanna to matewe. Tapi persoalan sempajang urusanna to mannannae. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Jadi, iyanaro kuloki mammelaya. Jadi ternyata ini mayat, Bapak Ibu, belum terawat. Jadi ku makkedani jenazah, inilah to mati yang sudah terawat. Tegi yaseng to mati yang sudah terawat, sudah dimandikan, sudah dikafani, sudah disolati, maka berpindah nama dari mayat dikatakan jenazah. Ku makkedani to jenazah, maka ini yang disegerakan untuk dikubur. Jadi yang lalu, yang lewat di hadapan Rasulullah, Rasulullah tidak mengatakan mayat, tapi Rasulullah mengatakan jenazah yang mau diantar ke kuburan. Wettu nanitai ro Nabitta sibawa sahabat jenazae, mette Nabitta makkedae, mustarihun, jenazah itu sudah. Satu. Jenazah itu sudah dalam keadaan istirahat. Istirahat ni naseng ero jenazah ero, niantar lo kubur. Kalau kita baca ini hadis, Bapak Ibu, mesti makkedaki berarti ku mate tauwe ko Penrang istirahat manenni, de manenna. Ampe makkutani sahabat makkeda, "Ma mustari wa mustara minhu ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, tegero matu tau narekko mate ko lino, istirahat lino, istirahat ko alam barzakh, alam kubur. Ciddimi jawabanna Nabitta, pada podangi sahabae. Orang yang meninggal dunia, istirahat dunia dan istirahat alam barzakh, al-abdul mu'minin, hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, to makanjae teppe'na lao ri Puang Allahu Ta'ala, maka itulah yang akan memperoleh istirahat dunia dan istirahat alam barzakh. Dan mudah-mudahan tamagarisini almarhumah Ibu Mahdiah. Amin ya rabbal alamin. Ini Bapak Ibu. Jadi mancaji pakkutanang lao ri ale tadi. Makkedae, tegero termasuk to makanja teppe'na ketika tertimpa satu ujian yang namanya kematian. Ri pammulanna nakennaki ujian kematian, okkotoni tu ri pammulanna pa ipalisungi Puang Allahu Ta'ala. Kalau kita mendengarkan berita kematian itu, maka ayat yang sering kita sebutkan adalah inna lillahi wa inna raji'un. Sama mapa buah. Setengah-setengah pi matu ceramahku, Pak, bicawa-cawa cete. Pagkatotu jamaah pa tappa taddempa ulunna. Kare magi, maja ceramani anu, kadena mappabicawa je. Kade ye maga pe musappa je, makanya kusiki keke-keta. Kada aga pale musim de gaga simi cawa-cawa. Nah, insya Allah terakhir pi matu, Pak. Tapi ku mek matinro-tinro moki. De gaga paksa. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, saya katakan di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kalau kita mendengarkan berita kematian, maka inilah ayat yang sering kita sebutkan. Cuman persoalannya, engka taupa napakkoli-kolingi okko timunna napoi ayae, tapi nallupai makkada sebenarna sebelum kita kasih keluar pole ri timutta ya ayae, mesti mappassabbara jolo pole ilalang. Tega onronna? Okko atie. Iyanaro jolo, lettemba ittama jolo iyaro. Pammulanna nakannaki ujian kematian, meninggal saudarata, meninggal ibuta, meninggal tanteta, tappa temba ittama jolo. Inna, aga le pau, sesungguhnya, oh Puang, maladdaka mappoji okko tanteku, maladdaka mappoji okko ammaku, maladdaka mappoji ko silessurekku, tapi inna, sesungguhnya idi maladda mappoji Puang, nasaba degaga punnana sitonga-tongana almarhumah kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu ipinrangi cinampa, Pak, Bu. Iyatu yasengnge amateang inrang pole ri Puang Allah Ta'ala. Manengka inrang, Ustaz? Apa to pura majjanci? Alastu birabbikum. Musabbiwi kaga makkada iya Puammu, Puang Allah Ta'ala pauwi. Iya ku isabbiwi makkada iye, kusabbiwiki makkada idi Puakku, makkada Puang Allah Ta'ala, iya matoro ajjalammu, iya matoro amateammu, siko lampe'na, siko poncona, ikidoi, berarti inrang pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah pas sampai malam ini de namacai. Apa yakin memang makkada anu inrang memang ni. Ipalisuangi Puang Allah Ta'ala.